Quand je dis Ouolo, vous répondez Ota. Quand je dis Ouolouza, vous répondez Otasa. Ouolou, Ouolouza. Ils étaient deux amis inséparables. On ne voyait jamais l'un sans l'autre. Et l'autre disait d'eux qu'ils étaient l'ombre l'un de l'autre. Tout chez eux se faisait en commun. Aussi les citait-on en exemple dans le village. Riches tous les deux, ils portaient des pagnes de même nuance, des sandales de même teinte. On les aurait pris pour des jumeaux. Tous les deux étaient mariés et s'appelaient Amanchi et Kwame. L'existence pour eux s'écoulait paisible. Chaque soir, ils partaient se promener dans la plantation de l'un ou de l'autre et jamais n'ergotaient sur le sens de tel ou tel mot prononcé par l'un d'eux. Ils étaient pour tout dire heureux. Mais qui aurait cru que sous les dehors d'une amitié aussi tendre et chaude, aussi sûre et constante, il y avait une ombre? Qui aurait cherché un dessous aux nombreux cadeaux que l'un des amis faisait à la femme de l'autre? Qui aurait imaginé un seul instant qu'Amanchi avait un faible pour la femme de Kwame? Au début, le village avait jasé. Puis là, de jaser, c'était tu, puisqu'il n'était pas parvenu à brouiller les deux amis, puisqu'il n'était pas parvenu à semer le trouble dans l'esprit de Kwame. Il s'était tu le village.